Pherangke ini lam ceng siap perang ni di. Kado kawe korte lah media korte tumpan coroing tum aprang sini litum lam cetan tiap perang lang litum ni litum kecup hap dan ateng nang alang litum nang cetong non tega pot. Aprang si nili lam nilitum press meet pini ke hangek nang kok alam the bangke laku hen lo ke dam tang aningkan 2021 November 2021 date 25 arni KAC mate karbiang long autonomous council la pen oil atum pen lamdon kechetok aphuthak se nilitum isi theni lam the paklang tung la sin nilitum la si pini ladak press meet kechopha alam the bangke la sonic lo nilitum lamdon nilitum aphan la alang litum lamdon chetok det aphi posita me akama bangke nang pang cheng ikbong Titame nilitum rong arat atum aphan nang chingki nang chethan mala son kisung ku nilitum ke pho monon phi ke bang jelang ke pho ya hormu chethan on ji chimum don gi posita me nilitum chethan on niklong le aphuthak se nilitum pini ada press meet along ke pha la press meet along ke jai ji kolam ke bang la tang te la lo nilitum la youth nilitum la Daldali Monsing Timung arong asor youth atum penilitum isi lam the abang kisung monon phi ke phoji langa kisung abang ke paklang pon kang tung abang ke la lo ladak alang litum lamdon ke chetokik elot tema ahok lo Kitame alang litum jang thugi po nang pangcheng iglo polote nilitum along ku pipilone ke na hok gi do pikji ladak jang thu nang phuri det pen aphi ningkaning koi aphi pen lote alang litum matha iksiun e ko pipitong ke noi gi ne la bang ke matha iksiun e environment pen cheng iglo ladak koson lo ho kisu kiun e pen cheng iglok ladak long ik labji la sineli tuma bang ke youth pen ahina bang ke la bang alang litum ke AC pen ma karbiang long autonomous council ahin pen sitamen nili tuma phana bang la bang nang matha ponit nai pro bang sineli tum tuning ri tum through nili tum pini ladak press meet ke hang pen ateng pen press meet ki biang ko athi la pen ro ladak kadung kami karbiang long rat instami chini ta hai ko ni tunda Daldali Monsing Timung arong area long stami si ladak jang thu mate kerosin la sonak akelong la son si ladak klang pon lo asi lake mo head in da musu penta tu pon lo tuning November chik lo pen si ladak pangdak pon lo ladak isi kerosin aki khor la son si ladak long pon adim long pon lo si ladak ni tumar ju pon lo ahok lo lake ni tum ladak Daldali hawar sitamin ni tum isi bang arat atum sa menang matha dun tahai pomane isi Daldali Monsing Timung arat tum isi aki me serang long lason si alang tum matha potame alang tum ning na arong kan potahai mane sitamin tum dak Daldali Monsing Timung arat kadu pabi ni tum isi ning duk sitamin du athema pisi ni tum ning karong po athema ladak isi kemisen bustamin tum matha dam de derlo apena ko ni tum ke chong dab dun lason dia awar sai me olo bustamin tum matha the labangke ampen isi nitum madaki sung nitum advance nitum cimatha elo athema nitum swarlo hin ben sta nitum isi akisung ki doji la sonsi nitum ni prang sta mi sonsi nitum cimatha ponlo athema nitum swarlo tu ladak labang so kanung sinang pangcheng lo pulote lage ki chia so si ladak ki claim ke dam ang ton sa medak ke doi glap po la sinitum swarlo tum ki athema hem nidit kichelang di la pen katu kabi isumar kichelana nai pulo tintu hem do wer pen nitum jogi ke athema nitum lo han thenglang sta nitum churi dam ji la sila dak nyong sila bangsa akam nyong sinang ke pangcheng lo pute la dai ke chia susta si dak ke do ikpik po la sinitum la swarlo to ahin sta nitum theng lang lo han ki churi dong along sta nitum isi ka chi phere me la son sinitum angring dolonon pen sta me la sinitum dak Daldali la Monsing Timung ara la Daldali ang tang an swarlo tum sta minilitum isi ka tuning ridon alam ro pehlo council along pen sitame la bang so nilitum swarlo tum isi akisung ki wangji aphan sta minilitum pasi pachin tum dak Daldali Monsing Timung ara mane oil disease la bang so yang thu yang thu long po ya ni bang so nilitum mana pet monong prang mana choklem chandam ni kisung khumi ko phase nilitum press meet phan chang lo la pen press long nilitum la na se lang nilitum phan ta suro lo la se nili hin pen kanani dam ni po thai bang ka la pon te la nang dang pen mo nilitum
खेती बाती चुकियम दामी किसिक साक तो रात को वजह ini से अंतिम के वजह पे बस ने ली मां के लोग आते पहले ले लदा Monsing Timung arong asal seta alang lektem anji situ seta lada sarkari hakamal lepen arong asal besar rat phanta nacing ki pin ki pin ten salam lalang tem sin lepas lem meninggang thang ningang mel lepas tem roh Tuma Pherangke la alang likum lamdon cetok ek det api pen kusita me ni likum phan e phong ta nang hang ape avela nang ching ki avela rong nang ki lut pen hala inut bahini la rada so phan ke ching ki kang puta ve mate sarkari sarkamana tuma phan pen ke ching ki kang puta ve la pen la lo alang likum jong sinang pang cheng ek lo non ta nang pang cheng ek lo la pen angko ke bang jilang ta nang pang cheng thui bom alang polote likum la dak ke na hok doi pigi pusinili hin pen ke matha la bangke athe la jang thu nang ki phur pen ke na hok ke la lo ilikum ke cheng si ke environment sinang na hok ko la det lo polote environment nang na hok ko ilikum chuti ki cho phe jo kosan lo ho chuti ki lo mate cho e ki cho som ponon se tame ilikum ni ke lo la so long le long bangke an pen la det lo polote ke so ki un eta nang pang cheng ko hong ha hong ro ke so tanang long i ko la dak la so jang thu ki phur long pen la sini litum ke la son ke koson la mane litum ke reng dunu num po posi ni litum la Monsing Timung arat pen ke ni litum chingwa ching sai cepat dulu tang te dang tu hin pen along ka prek nang along le nang thik pg puton nang tum pen puji ma matila dak bangke la bangso along le nang litum along le long ka parlo ana bangke ONGC atu nang klem long le lo puton nang litum hin pen puji ni litum ma hin pen bangke la pulo council pen tanon pu ke dam tang an sitame ni litum phanang lang ek edet ason si ni litum chethek ek long amat sila si nilik tuma hin pena bangke la lo angko ki bang dilang si tame nang lang e lang pulote nilik tuma bangke cedon don nik thek thei po bang si nilik tuma bangke lam thi chipak lang konik lo tang te dang le tuma timung arong along la rong si hem chu kim bo madim long along le phelang long anda parlo pon etma mate along le nang le tuma dong ko prek adim long la chu tuki chong hoi bo madim long tong ko parlo ponik lo ahok la bangke nilitum la hem thu hong raya along le bangke ahok te ma la bangke parlo ponike sitame nilitum ke kichuti ki adim hala so along le along abangsi alang le tuma bangke nang wang ik det lo dadang tum la chu tuki bo madim long penang le tuma hem ko ana distance do ji ke thel a distance bangke lahan hiloi ke 1 kilometer puta ave ik lo nilituma la nilituma beri ke tang te mo la bang so kene jong si jang thu jong si phur lo lo te nang tuma long hem thur do bomadim hem do bomadim long tame ka sik sak doji chu e puno ya tame sik sak doji tangte nang le tume hin pen apu sona por hun jong sila danang bi bor idat plo tenang phur bor idat plo danang tum hin pen kon karbin long tumas council phan pi nang tum pachini ji je along le ka prek adim nang thik pinang yadim ka prek nang thik pinang puton nang hin nang tum hin pen puji ma mate phur long le lo puton nang tum hin pen puji nilituma hin tru nilituma hin pen pui bangke la pulo alang litum jong si nang phur bor idat polote nilituma bangke ham kedonik vegi ko bang nili tuma bang ke mathai glo non don ko no ke parlo ike don pharo isi le kai karbing long thomas council benang tu phana pachini glo ma je nang tu malong le bang la na phai dun lopu ile tu malong ethita alam the bang nang le elang nang pachini puta ave la pen alam the posita me nili tu malong nang ching ki puta I phong ta ave gla on nang li ge sorgari gambora iglo la si nang li rata so tum aphan council karbing long thomas council long ke theki ding atum nang ko humri wang hot nang li long wang ma nang li rata tum hara pachini ji phanang li phanam thesi council long nang hang pe ni haidum doik ma nili phana bang ke nang hang bang ke thek long le lang la pen nili hem ke bang tani ke thegun long le la si non thek long li an ke nili long le bang puti rata tum an nang thegun long la si nili tum bang ke la pulo je non nang hang ye pan nang hang yi ma putanil tum chong hong bom lo nili tum non puarni antanil tum han akam ke nang keng bom lo pus tuwar ke sumar bom lo sita nil tum han puta lam thei si nang king ki wila non pipi lo sai cheng bom nang tum thek long ke non sai ke cheng ke dak tuwar nang ke nang tum da thek kang lo tuwar ta nang klem bom lo tuwar nang klem bom lo dak kem ta dulo dak hala recibita dan tuwar ke salam bom lo Nasi nilit tum mathaloji nang ching ki kilo posi tum tai siang tong ki bidu nang posi rat pen ching wa ching sai sika do bi tum rat ki kroi si ni pandanang hang lo nasi nil tapini
nasi nang citong non kijut si bang ke lapulon nilitum tu press middle long pen kichuning di kangtung ma council atum hanti pu kangtung ng bang ke lalo nilitum han kita amtang ni penta alang litum ithi alam kita menilitum hanang sing ki irang sing wai ke apo lasinon ke bang dilang ciklo ijon pen apti alang litum jong si thang alam awe ma nang ching ki ke nilitum an atheng no bang ke polote nilitum laan so se kece song se tamen nilitum dengi konang ko ko nilitum true lasos press meet pen nang pachini do niklo nilitum ite yoga thai bi lo posi a link sita la so ding ke nilitum de ko kilo dam thek thelo oi dam thek thelo pen along ka plek ta nitum phanang tham ta nang ne nang pita nang ne jak se group pen ke to pot ki thip ta dim lo pot nitum ke dak mane chitre gilo pen jong si consider so la khang num dera labang soa din nang football ide bong ten nitum rat ke song ye phansi arjak ta ma aposi nilitum ke la so din pen ke chitre thek thelo labang soa rong ke nilitum non nili uwe pen uwe ke thong lo ke du labang soa hawa ke nilitum la jang thuki phuro long pen ke pudam del te 200 meter bakta avilo la nilitum ke la chu e chot che asana mung do an ke pangreng amarat mareng fi di dong khar do an sita sok sang tami mi det po posi nilitum aprang uwe phan ka chechar dam sinon nilitum tini nang litum phan birta ka pacitak tum phanang ke hang inang kok alam se ke lahilo lasi nilitum ke aling baneta la timung aron sarkar gang buratum dak Monsing Timung arat tum ke la sadim ke yang thuki phura tum phan ke pek pe veglo lasi nililam thetal anton kok di ke budaya bang la pula hadi non timung orang pen tim mitar ta kabede da posi ni di kacini dam bang ke lalo nasi non por bang ke non mungkin itu environment tang ho global warming tang ho apen climate change tang ho la puson situation nang de ro po non ke nilitum ki kroi kri nang dia lambang ke la hello non apir the bang ke jongdat jotelu adin sita kadure pena kaposi su itu som tenang kok mo khid bang ke la ha athesere tamini de ji kusini di matalo ase non konsil ke ya tum sita piniar ni anta la bang solam empat cini ya phanta bang de solang posi ni dita la bang solam ke Pacini nang koglo konsil tum hanta lapen CM lapen IM atum kita camping hut ke bang bom dam bom sita lahai alam ke cekhan cimum dia phanke alang tum ning hang he lasi pinia bangke nilita cuning rinang koglo lapen dak sorgari gang berado lapen rong asar do keceng sike rong asar tum hanta alang itum lahai alam par junai ma posini ni matalo lapen sorgari kangbura ke sorkar menit pen serap lok lo setahala sorkar tum pen alang tum cingki pen abang solam pacini sonte mepari posini ni alang tum phana chuning rilo sini ni lam ke lansing ko